Totally legit pirate over here. El primo. El primo. Vámonos. Idemo! Ne znam zašto ovakva slika ide. Šta je ovo? Primo punch. Ajde, možemo ti to! My mind is clear. Ej, gotovo! Nemojte me gađati! Primo punch. Sin dolor no hay gloria. Aha, bre! Kaga je glupa! Ojme! Primo punch. Ja sam to tako jači, Soy el mejor. Samo da vidim da dođete. Primo punch. Ajde, možda lava, bre. Možda me čuva. Ajde, ja. Face the fury. O! Ring. Yo ho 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 ho. Ljudi, imam jedan, šta ću ja ljudi, imam jednog superera sam. Certified pirate. Just will fix it.
Let's get this party started! Ja sam do sada bio dobar u Brawl Starsu, ali meni je Kosta ušao i rekao da će možda izbaciti to. A nadam se da izbaci to. Znači da je on sigurno razloga. Build and brawl! Let's get this party started! Time to go to work! Super rare. Musical mayhem! On ima najbolju hyper charger i moramo do ovdje da stignemo pa da kupimo hyper. Feel the power of music! Sad kad smo dopenuli sve pjesme, i onda možda u parti 2 ćemo opet nastaviti da igramo brawl. Šta vi ljubite? Give me a beat! My mind is clear.
Go get him.